Закондӕттӕг органӕн ацы къуыри уыд ӕндыгъд куысты график. Уагъд ӕрцыд цалдӕр рабадты, уыцы нымӕцы фыццаг сессийы дыккаг рабадт. Паддзахадон гимны зӕлтыл райдианы депутатон корпус сӕмбӕлд къахыллӕудӕй фӕстӕ фидаргонд ӕрцыд боны фӕтк. Паддзахады сӕйраг финансон документмӕ фыццаг фарстӕй хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Финансты министры хӕдивӕг Тыбылты Маринӕ депутатон корпусӕн ӕрдзырдта бахӕсгӕ ивындзинӕдты ратӕдзӕнтыл. В представленном проекте закона предусматривается увеличение доходов на сумму 59 миллионов 457 тысяч и одновременно увеличение расходов на эту же сумму. То есть дефицит бюджета не меняется. Были все изменения, вносимые в закон, представлены в приложениях к закону. Фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ бюджеты ивындзинӕдтӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ бахатыд, цӕмӕй сыл сразы уой депутатон корпус. Уыдон рацыдысты комитеты бакуыст ӕмӕ сӕм не взӕры фарстытӕ. Вносимые изменения не противоречат действующему законодательству, они нацелены на наиболее эффективное исполнение и решение задач, стоящих перед государством. Как уже было сказано, повышение доходной части обусловлено показателями исполнения бюджета по доходам за первое полугодие. И вот эта сумма повышения распределена бюджетными ассигнованиями по главным распорядителям бюджетных средств согласно их запросам. Исходя из этого, считаем, что изменения в государственный бюджет могут быть приняты, и предлагаем поставить вопрос на голосование. Иумӕ хъӕлӕсӕппӕрстӕй ист ӕрцыдысты бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Дарддӕр пенсион фонды бюджет 2010 уыдзӕн. Куыд ӕххӕстгонд ӕрцыд ӕмӕ йӕм ӕвзӕр ӕви нӕ фарстытӕ депутатон корпусы рдыгӕй. Тасойты Азӕйӕ дӕлбаровӕг ведомствойы куысты фӕдыл сарӕзта цыбыр хыгъд. Предлагается утвердить доходы в объеме 361 миллион 901 тысяча рублей или перевыполнение составляет 112%. Расходы предлагается утвердить в объеме 337 миллионов 44 тысячи при плане 346 миллионов 973 тысячи или 98%. Из них на выплату пенсии ушло 327 миллионов 214 тысяч. По сравнению с предыдущим годом количество пенсионеров увеличилось на 216 человек. Средняя пенсия по республике составила на 1 января 2019 года 6272 рубля. Из них средняя трудовая 6740, средняя социальная 4278. Ацы фарсты фӕдыл нӕ уыд ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ ӕмӕ ист ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хай дӕр ӕрцыд ивындзинӕдтӕ, хицӕнхуыз архайдтытӕн фиддонтӕ фидыны хъуыддаджы уыдзӕн льготӕтӕ, фӕлӕ уыдон нӕ бандавдзысты паддзахадон бюджетыл. В мае 2019 года был принят закон, новый закон об инвестиционной деятельности. Согласно этому закону установлены налоговые льготы для определенных сфер деятельности. Это для капитальных вложений, для финансовой сферы, инновационной сферы и в сфере страховой деятельности. Налоговые льготы предусмотрены для крупного капитала, ну, в зависимости от сферы деятельности суммы дифференцируются, но в целом от 41 миллиона до 200. Надо отметить, что эти изменения никак не отразятся на доходной части государственного бюджета. Зато, по нашей оценке, они могут способствовать, стать стимулом для притока капитала в экономику республики и в целом оздоровить наш инвестиционный климат. Фиддонты фӕдыл кодексы ивындзинӕдты фӕдыл йӕ хъуыды банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Это касается людей, которые вкладывают свои финансовые средства в экономику Республики Южная Осетия. Это от 5 и от 10 до 40 миллионов и от 40 до 250 миллионов. Значит, от 10 до 40 миллионов будут облагаться налогами в размере 50% от тех налогов, которые существуют на сегодняшний день в Республике Южная Осетия, до срока самоокупаемости, это 5 лет, они освобождаются от налогов. А от 40 до 250 миллионов, если человек вкладывает свои средства в экономику Республики Южная Осетия, тоже на срок до 5 лет освобождаются от налогов полностью. Национ банджы советы сконды дӕр ӕрцыд кадрон ивындзинӕдтӕ. Куыд зонӕм, банджы советы сконды ис авд адӕймаджы, уыдонӕй дыууӕ вӕййынц депутатон корпусӕй. Ног сывзӕрст парламентимӕ домдӕ фӕивын депутатты сконд. Ныр парламентӕй банджы советы сконды уыдзысты Джиоты Еленӕ ӕмӕ Икъоты Витали. Мы все знаем, что именно Джиоева Елена Ахсаровна и Икоев Виталий Заурович, они работали в данной сфере, имеют опыт работы в банковской сфере, так что я думаю, что именно такие люди нужны в банковском совете, Национальном банковском совете. Дарддӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл рӕуджыты низ ма апарахат кӕныны нысанӕн закъоны проект бавдыста хъусдардмӕ парламенты сӕрдары хӕдивӕг, социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Плиты Алыксандр. На ваше рассмотрение выносится законопроект о предупреждении распространения туберкулеза в Республике Южная Осетия. Законопроект был разработан профильным ведомством Министерством здравоохранения и социального развития, направлен в парламент в апреле текущего этого года через правительство. Все сопроводительные документы у нас есть. Закон сам по себе необходим, безусловно, в нашей республике. Устанавливает правовые основы и осуществляет государственную политику в области предупреждения распространения туберкулеза. Прекрасно мы знаем, что туберкулез – это один из таких серьезнейших заболеваний. Можем прямо сказать, что Южная Осетия от туберкулеза не избавилась. Особо опасное инфекционное заболевание, как и в принципе весь мир. И необходимы вот эти как раз таки государственная политика необходима, необходимо вот такой базовый закон для данного вида заболевания, для данной патологии, для нозологии. Я прошу вас проголосовать за этот законопроект. Депутатон корпусы иумиагӕй сразы сты бавдыстгонд закъоны проектыл. Сесси ма йӕ боны фӕткӕй дарддӕр ӕркаст уӕлӕмхас фарстытӕм дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы хӕслӕвӕрды бындурыл ӕдасдзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитет сараздзӕн кусӕгон къорд депутатты скондӕй, кӕцытӕ бакусдзысты паддзахадон арӕнтӕ дих кӕнын алыварсы ныхмӕвӕрд фарстытӕ цы взӕрд, уыдоныл. Уынаффӕмӕ хуынд ӕрцӕудзысты арӕнты демаркацион фарстытыл чи куыста, уыцы бӕрнон адӕймӕгтӕ. Зӕгъгӕ, депутатон корпусӕй домдӕуы развӕлгъау бакусын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цымыдисгӕнӕг фарстытыл. Именно в рамках вашего комитета, чтобы создали рабочую группу именно по границам и, как мы уже договаривались, пригласить тех людей, которые были отмечены рядом депутатов нашего парламента, и пригласить людей, чтобы заслушать информацию, полную информацию о тех действиях, которые предпринимались разные годы разными комиссиями, которые отвечали именно за установление границ Республики Южная Осетия, чтобы и у депутатского корпуса была полная информация по решению и по решениям, которые были приняты теми комиссиями в свое время, и по докладу, который был предыдущим созывом нашего парламента. И я бы хотел в ближайшее время определить состав этой рабочей группы, чтобы мы уже сформировали ряд вопросов, которые мы как парламентарии будем задавать тем членам комиссии и, наверное, парламентской комиссии и комиссии, которые работали при правительствах Республики Южная Осетия, окончательно сформировать ряд вопросов, которые мы должны задать этим приглашенным людям и, конечно, заслушать их информацию по проведению границ Республики Южная Осетия. Что руководство республики во главе с президентом Республики Южная Осетия делает все возможное для нормализации ситуации на границах Республики Южная Осетия, несмотря на явный провокационный характер действий наших южных соседей вдоль границы Республики Южная Осетия. Парламенты сӕрдар ма бахӕс кодта профилон комитеттӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной фыстӕг Паддзахадон Думӕмӕ Гуырдзыстоны тыхон структурӕты ӕнӕзакъон архайдтыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны арӕнты алыварс. Я бы попросил тот же комитет, значит, по обороне и безопасности, тот же комитет по внешней политике и тот же комитет по законодательству, к сожалению, председателя комитета нет в командировке. Попросил вот в рамках этих трех комитетов разработать заявление, жесткое заявление действиям грузинских силовиков вблизи нашей границы и вдоль нашей границы, и также на территории Южной Осетии. Мы знаем, что блокпост, который они поставили в селе Цнелис, именно находится на территории Республики Южная Осетия. И вот в связи с этим я хотел, чтобы подготовили мы парламентское именно заявление от имени парламента Республики Южная Осетия, жесткое заявление вот, и оценки вот этим действиям грузинских силовых структур, спецслужб, которые нагнетают обстановку не только вблизи границ Республики Южная Осетия, но и жителям Республики Южная Осетия. Так что мы, как избранники народа, не можем оставаться в стороне от всего этого и должны высказываться, выходить с заявлениями. Тата Таламакцин цвӕрдта ӕрӕджы Паддзахадон Думӕмӕ Хуссар Ирыстоны геноцид банымайыны фӕдыл цы куырдиат бадӕттой, ууыл, зӕгъгӕ, уыд ацы документӕн ӕмбӕлон реакци уӕрӕсейаг коллегӕты ӕрдыгӕй. На первое наше обращение в Государственную Думу Совета Федерации Российской Федерации, в Совет Федерации Российской Федерации уже определенная реакция есть. Буквально вчера заявление сделал вице-спикер Российской Государственной Думы. Создали депутатскую группу, которая будет разбираться именно по вопросу геноцида Южной Осетии в 20-х годах. Мы, наверное, же представим на эту комиссию всю информацию, которая у нас есть на сегодняшний день по геноциду, все документы, которые есть в нашем распоряжении, все научные труды, которые есть у нас в республике и в научно-исследовательском институте, и у ведущих наших историков, трудились по этому геноциду, и, наверное, представим именно ту информацию, которая необходима для работы этой комиссии. Вместе с тем, эта комиссия выразила надежду, что и грузинская сторона им предоставит какие-то факты и данные, на что, конечно же, мы не можем ни в коей мере надеяться. И я бы попросил всех нас, чтобы мы поработали с нашими коллегами именно в том русле, в том плане, чтобы довести до них всю информацию, которая на сегодняшний день, которая обладает Республика Южная Осетия по геноциду осетинского народа 2020 года. Парламенти депутат Սանաղութը Դավիթ Մալամխաս ֆարստախոզը բախաստա ֆանդուն ցամայ խուսար իրստուն արած տրցա ավտախունգա նացիոն գվարդի։ Զագաում անուզանս տրնսանյուակ նացիոն ինտերիստա ղաղկանենա ղտտաջը։ Ացը ֆարստը նման ყավագձինադը լրձրտա պարլամենտուն կոմիտետը սարդադյակ ունթամիրանդար։ Սեսի մարքաստավտ ընդար ֆարստը թեմդար։ Սոցիալուն պոլիտիկա ըմ անանիզինատ ղաղկանոտ ֆադլ պարլամենտուն կոմիտետուն օֆամեր ախաստախա վազըկ ջնեմը անաման ղակ ֆարստքուտ անամա ղակ պենսիոն ստրոխկանեն ֆադլ զակունը պրոյեկտ։ Ես սայրագնսան տասույթը ազային ֆարմացի բնդրու պենսի նսանքանեն ալքամանդար եւ ֆալոյադն արխայդ մագասկա։ Ավտախունգալիցիվու շուտ կունցավձան ալքացն բաստագանդար ծրան ուձստը բարականանտա եմզդը բերց ըմաստաժը ֆադլ։ Ուդում բնդուրыл նսան կունցավձան պենսի դար։ Բնաթուտ ֆորստը թնդարվալ դոյդեր ընդարբաստյանը ռեսպուբլիկայի տերիտորիլը ֆալոյադուն ստաշի բոխաստ կանաուդու ֆադլ։ Դրղվատինունով ֆայֆաստա պարլամենտը սարդորը խադիվեք բոխաստաֆանդուն ցամայմա ֆորստը տացը պունկտը տա ըվզարն կանընց ուդունլ բոքստա ուй ֆաստա խաստերցավը դեպուտատուն կորպուսը կուստորդմա ուարախայ։ Ցարանոտոն պոլիտիկայի զակոնը պրոյեկտի ֆադլդար րձրդավ սավդաջիրա դարաստա տրանսպորտ բասինատը մերձուր ռեսուրսը ֆադլ պարլամենտուն կոմիտետ ռաբատտե։ Կոմիտետը սարդար ըլբուրթը ալանքուտ բանասանգուտա ումագասկա զակոնը իվինձինատա բովդստավ խիցադայ։ Ամասանը սանու ացը ֆադզդախանը ծծուղցինատա իսուդու բաբաստուն ամա րբինունը քանեն։ Ձրդ սավ սայրաջդար կոոպերատիվուն ցարանատտան սավիտուն դուջեզնուստա ջի բոխաստաֆալա ֆաթիրտա չինարայստա ուդունել։ Գորատը բնատուն ադմինիստրացիու զակոնը իվինձինատա կտտագունայ ջի պայդա կանձանուցը կստուատամա ումագասկի յակոդը բանասանգուտա գորատը բնատուն администрации юрист Маргита Залина. К нам постоянно обращались члены жилищно-строительных кооперативов, которые внесли эти взносы. Вот с 2013 года они интенсивно каждый год ходили и просили, чтобы им как-то хотя бы возместили, и либо вот то недостроенное строение, которое находилось в конце улицы Гафеза, хотя бы его включили в программу, инвестпрограмму. Ну вот Алан Юрьевич сам тоже будет помнить, мы неоднократно писали письмо в правительство. Ну, в одно время как бы дали добро о включении в их построение в программу, но потом пересмотрели и, в общем, отказались. Наша просьба была, чтобы эту категорию внесли в инвестиционную программу, чтобы им построили жилье помимо всех вот этих поправок в закон. Но российская сторона тогда сказала нам так: мы выделяем деньги на строительство жилья, и уже внутри вы сами разберитесь, кому оно более необходимо. Так что они свою часть выполнили. Они не прописали, что это конкретно для членов ЖСК, они сказали, для нуждающихся жителей Рио. Сейчас мы с вами должны определить, кому мы это жилье будем раздавать. Если надо членам ЖСК, то членам ЖСК. Если надо нуждающимся, естественно, каждая категория получит соответственно. Ну да, но вообще вот этот законопроект был разработан по инициативе, скорее всего, наверное, президента. Потому что они тоже долго к нему ходили. Среди них, конечно, есть категория тоже нуждающихся. Они внесли вот эти паевые взносы, многие получили уже по 50%. То есть, ну, сумму в любом случае, ну, понятно. Ну, в Российской Федерации я знаю, что если кооператив по какой-то причине не состоялся, обычно они возвращают их накопленные взносы. А здесь у нас такой возможности тоже, наверное, нет. Несомненно, они имеют полное право получить свои деньги, компенсацию или жилые помещения, которые предусмотрены и в том числе и жилищным кодексом Российской Федерации. У нас в этом плане есть, значит, свой закон о жилищной политике в сфере учета, но вот он пока что на сегодняшний день, ну, как бы не в полной мере определяет их права и не защищает их. Я думаю, что да. Я думаю, что несомненно мы должны обратиться, исходя из постановления об аналогии законодательства, также основываться и на Российском жилищном кодексе, на жилищном кодексе Российской Федерации, на нашем законе. Права этих людей мы должны учесть в полной мере. Для этого, я думаю, что сейчас у нас сложность в чем? Есть два заключения, которые одно из них сделано, значит, юристами правительства, другое заключение в парламенте. И нам надо вот это прийти к единому знаменателю. Что будет лучше для тех людей, которые к нам обратились? Вот я думаю, что во главе угла, если поставим вот этот вопрос, одно на чем в положительном русле. Комитеты сӕрдар Ӕлборты Алан ныфс бавӕрдта, ацы ивындзинӕдтӕ цы ӕмбӕстӕгты пайдайӕн хаст цӕуынц, уыдоны бартӕ алыварсонӕй хъахъхъӕд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. В любом случае законом будет пользоваться прежде всего городская администрация. В городской администрации есть комиссия, в эту комиссию входят практически представители всех правоохранительных органов, в том числе помимо общественных организаций и самих членов комиссии. И я думаю, что все ответственно подойдут к этому распределению и в любом случае правильно воспользуются этой поправкой законодательства. Фарсты фӕдыл ацайдагъ дӕргъвӕтин уынаффӕ бынат уыд иу сӕйраг хъуыдыйӕн, цӕмӕй бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ уый ахадӕн ӕмӕ ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕуа бындуронӕй. Парламенты депутат Бесаты Зита банысан кодта ныхмӕвӕрд хъуыды, зӕгъгӕ, бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн нӕ уыдзӕн, цы фӕстиуӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый. Я предлагаю для комитета отклонить данный законопроект и направить его в правительство, ввиду чего мы это изложим. Потому что, раз, оно не отражает требования тех граждан, два, оно полностью противоречит этому закону, никуда ты его не вклеишь и не всунешь никакую статью в эту норму, потому что даже если мы примем в таком виде, вы им откажете предоставлении жилья, потому что они не попадают под те критерии, которые требует вот этот закон. Все. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд парламенты барадон управлени дӕр, зӕгъгӕ, нырма хъӕуы кооперативон взностӕ чи бахаста, уыдон банымайын куыд сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг категорийыл ӕмӕ уый фӕстӕ ӕркӕсын иннӕ фарстытӕм дӕр. Внесение изменений в этот закон, получается, что мы их не признаем нуждающимися, а сразу в первоочередном порядке, пожалуйста, предоставляем им квартиры. Это абсолютно неправильно. Поэтому я всецело согласна. Абсолютно не решается этот вопрос. Мы пока должны этих граждан признать нуждающимися в улучшении жилищных условий. Именно при принятии, при постановке и со дня постановки на учет уже им будет предоставляться жилплощадь. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзысты президиумы хъусдардмӕ уӕрӕхӕй. Дипломатон рангты ног номхыгъд хаст ӕрцыд ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты рабадтмӕ. Комитеты сӕрдар Дриаты Заза комитеты уӕнгты хъусдард аздӕхта фарста ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадмӕ. В соответствии с пунктом 21 статья 61 Конституции Республики Южная Осетия парламент устанавливает дипломатические ранги. То есть это мы устанавливаем ранги. Вот. И возникла необходимость упорядочения системы прохождения дипломатической службы в части порядка присвоения и сохранения дипломатических рангов дипломатическим работникам Республики Южная Осетия. Предлагается установить новый перечень дипломатических рангов дипломатическим работникам Республики Южная Осетия. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады барадон управленийы уынаффӕгӕнӕг Цицерон Хаханов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Конституцимӕ сӕнгӕс кӕнын хъӕуы ацы нормӕтӕ. Так как в соответствии с Конституцией Парламент Республики Южная Осетия устанавливает только дипломатические ранги, но никак не регулирует порядок их присвоения и сохранения, а в действующем нормативном правовом акте парламента утверждено положение о порядке присвоения и сохранения дипломатических рангов. В связи с чем предлагается привести в соответствии с Конституцией данную норму и установить новый перечень дипломатических рангов, а уже сам порядок присвоения, сохранения дипломатических рангов уже утвердить в соответствии с Конституцией и указом президента. Дипломатон рангтӕ дихгонд ӕрцыдысты къластыл, уый бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн дипломатон архайд къӕпхӕнгай нымайынӕн. Парламенты профилон комитетӕн уыд йӕхи фиппаинӕгтӕ ацы фарстытӕм, кӕцытӕ банысангонд ӕрцыдысты комитеты куысты рӕстӕджы. Написано установить следующие дипломатические ранги дипломатическим работникам Республики Южная Осетия. Такого должности нету дипломатический работник Республики Южная Осетия. Есть дипработник Министерства иностранных дел или присвоение дипранга, который человек работает в каком-то другом ведомстве. Поэтому я предлагаю первый пункт постановления оформить таким образом. Установить следующие дипломатические ранги. Просто все. Следующие дипломатические ранги. Двоеточие и перечень рангов. Потом, кто в какой сфере будет работать, это уже не важно. Это уже в положении пропишут. Да. Потом, второе. Перечень ками. Вот, в законодательстве Российской Федерации идет от верхнего к низшему. Да, начинается чрезвычайно полномочный посол, но нельзя, чтобы с низшего к высшему. Согласен. Тоже, да, устанавливается верхняя должность, и потом идет. Там, кстати, в положении потом, я так полагаю, у вас будет расписано уже атташе первый класс на это уже оттуда начинается, это уже внутренние ваши, да. То, что касается пункта 2 постановления, я бы тоже его отсюда предложила убрать, потому что этим постановлением мы отменить то постановление не можем. Потому как, смотрите, данное постановление у нас на основании статьи 61 пункта 21 Конституции, где четко прописано, парламент устанавливает там какие-то должности и в том числе дипломатические ранги. Все. Фарст ввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиумы хъусдардмӕ.